Boa noite. Mambu ma kiadi. E ndioyo wele musi vata, Papi Pepi, mfumu Makinu, mpangi eto. Musi Kimalomba, ka luvuni ko. E ndiona wele mpangi eto. Papi Pepi, vata diau kulu diyitalele kiadi, i nkenda. Mu wa yoyo nsangu vo ngeye sidi kutusisa, wele. Kwa ana Ne Kongo, walumonanga ndio nyoka longo, e ndio nyoka nlongo. Papi Pepi, mpangi andi. E mo makinu lumona ma nyoka longo, e mankaka ku Papi Pepi makele tuka. E wau mpangi eto wele, tufwete songa nzola. Yayi i mbila ama ku kanda diau kulu. E ndiona wele ka Ngala ko, Nluba ko, kansi mpangi eto. Kuna kele, kenda mu mvundilu yi mbote. Katoma vunda. Mpangi ama, i mambu ngakala mau. I kamba kanda diau kulu dia Ne Kongo. Papi Pepi, mpangi eto. Musi Kibokolo, kuna Kimalomba. Ntekolo Domibar, kuna Kasa-Vubu. Ko ka nzeye ko, i lukembe unu. Di matondo, ye mona vo mbote ikambe kanda. Kenda, kena vunda. Makulu kakele vanga vava e ntoto, matuveni kiese, kasevese atu, kanata ve makinu mambote. Vimba, vimba, i Papi Pepi. Wau lutoko na vimbi, luta mona vo kifwete tuka ngakala wa se kiula, mu kuna vimbi uninanga, se Papi Pepi. Di matondo, lutoma sala. Kansi vata diau kulu diyitalele mu diadi diambu di kiadi, di Papi Pepi. Yoyo i nsangu ngakala diau, ngakala zau, di kulukamba. Di matondo. Tchau.